Çîdem. Ha, vaze bira. Zerrê to ra ewro çi derbaz beno eceb? Zerrê mi ra çi derbaz beno? Ez ewro zof serdê çîn. Xizir vo ke zof serdê çîn. Bername çitur qedene? Waxto ke dew de, waxto ke cemedînî se kerdêne? Didan dêne jumîn ra. Huşkayî bîye, nîya var bî, puk bî yanî. Ma ke ewro zaf serd o, ma zaf zamanê şima mecîme. Çimke dewij ra ma pînenê, zaf serd o, demê şima xêr bo, çimê şima ma de bo. Roza newîye de, xêrîye de ve, weşîye de ve, onca suka Adıyaman hetê Gerger de ve. De haydi. Hazır. Vaze, reyna vaze. Hazır. Vaze. Hazır. O çax veyve ebe zurna û tef bî, nîyo? Niqara zurna bî zê. Zurna bî, dawul bî. Yanî zê ma vajîm, zê na demî yanî orkestra morkestra saz maz çinê bî, nîyo? Çinê bî, çinê bî. O çîyê winî çinê bî. Peki kamcî weşê to şono? Demanê verî yanî ebe zurne yan nika orkestra dayî? Ê verî weş bî ma. Ê verî weş. Ê verî weş bî ma. Sureyêna ê suranê koyî. Hêdî hêdî şanena ê pelanê soyî. Yar mi kerdê payî pantorê kanî. Ax, ti mi ra visîya bîya bekçîyenê xanî. Wakila Salîya. Va ke qeyd, vanê ke yanî îndî qesê bike. Evet. Kerem ke, se vana ti ma rê ewro, çi qesî kena? Şima ender kî hoş gelmiş bîyê. Xêr mîyan de me. Allah razı olsun. Şima hîn vanê hoş gelmiş bîyê? Şima xêr ameyê. Şima xêr amê. Evet. Ti kurmanc a, zaza wa? Ez zaza ya. E, qey zazakî xelat va ke? Yanî qey tirkî kerd werte ke, qey tirkî kerd mîyon? Çi zana, winî têmîyan de îşte. Ez vajî xo şaş kerd ama yanî heyecan ra şaş kerd. Evet. Hînî yo? Evet. Nika na virana to de kam a? Na Fatma ya. Fatma ya. Evet. Derguşa ti ya? Keynay min a. Keyna ti ya? Evet. Ma vajîme, Allah kederê ci medero. Allah razî bo. Newe bîya? Newe bîya, hîrê mengî bîya. Hîrê aşme wa? Evet. Allah to rê star kero ma vajîme. Allah razî bo. No kî lajekê ti yo? Oy dezî mi. Hînî yo? Evet. Peki wakila Salî, ez çî matemişî, nika na dew de zafêr xanimî namê xo Salîha yo. Çira? Vallahi nêzana. Hemna Salîha nayê pa. Qey, yanî ma vajîme xususî çî esto ke yanî Salîha no pa? Nê, xususî taba çin yo xora. Herg jû cayê ra ameya. Yanî, peki ma vajîme, ti çand serrî yo zewejîya? Ez 4 serrî zewejîya. 4 serrî zewejîya. Evet. Allah keder nêdero. Çand serrî ya? Ez 21 serrî ya. 21 serrî ya. A ke ma tey qesî kerd, a kî 21 serrî bîye, 22 serrî bîye, nêzo çi? 25 serrî bî kes, ay cêrîya mi. He. Yanî ma vajîme ena dewe de zafêrî keynay zewajê xo wextê, yanî bî 15, 16, îndî şinê zewaj. E. Tay rew şinê yanî. Bol rew şinê. Peki axayê to kotî ro? Axayê mi şîyo roy ver. Şîyo kar yanî, gurîye? Yo, xo rê şîyo gezme. Gezma? E. Şîyo kotî? Şîyo roy ver, tîya Firat esto, şinê uca mase tepşenê. Şîyo verê Firatî, hînî yo? E. Masîya tepşeno. E. Ano peki ti ci rê pojena? Bîyarî pojena, eynîyarî nêpojena. Peki masî senî çeşît ano? Zor çeşît o zaten. Jo çeşît o? E. Çik o? Normal balık. Yanî kara balık o. Hînî yo ma vajîme. Tirkî de vanê kara balık. He. Ya na mintiqa de ma vajîme na baraj de başka çeşît balık, yanî masî çin yo. Çin yo. Peki ma vajîme, tevera kesê to esto, mordemê to, akrabeyê to? Estê. Kam estê? May pî min o tebera yo. Kot der ê? Ê Adna de yê. Adna der ê. E. Peki îna derguş, yanî Fatma ê dî? Hiç kes ya nêdîya. Qe nêdî, newe ma vajîme hurinde ma de vînenê. Hînî yo? E. Peki, ma û pîyê xo rê se vana? Îna rê bol bol silamî ke, lew nana îna desta. Çima ser. Ma bimisnim, Fatma bimisnime, kamera nîya berz ke. Heh, kamera berz ke. Fatma kalik û pîrika xo aye bivînê. Hînî yo? Allah kederê ci meder ma vajîme. meçikir, lawno baranir meçikir, hal meçikir, wil meçikir, lawno baranir meçikir, hal meçikir, wil meçikir, lawno baranir. Merhaba ma delalî, dem onca demê qesêkerdişî yo, ameyme jû çêyî rê, onca bîme meyman, çê kam derîme, çê waa xo, nîyajnîya xo Rabîa derîme, aye de qesey keme. Meymanê daye kî esta, Arîfa vîye ez vajî, a kî aye rê meyman a, yîne de qesey bikerîme. Roja to xêr bo waye, se kena? Xêr amê silamet, winî ra vêren, ti se kena, ti zî dînc? Weşîya to, ez zî dînc a, weşîya sima wazena. Mi vake ke di cîranî amê têlewe, a cîrana to ya ez vajî? Meyman, meyman. Meymana to ya. A jî xêr ama, nika çê de me meyman. A meyman, ti wayîrê çêyî. Nika ez tima tim van, vanê ke meyman, meyman nêwazeno, wayîrê çêyî qe jû nêwazeno. Wazen, çi nêwazen? Ya, wazenê. Meymanîye tika na dewe de çitur bena? Ma. Heya. Şin xo rê wina keyan de pêşte meymanî ben. Meymanîye. Xebere danê jüvîn sima? Yanî jüvîn rê telefon kenê, vanê ke îşte. Van bîrê roşim xo rê. Çi oldixîye vînenê, çi kenê hazir? Ma xo rê çî kofte laleme, îşte çay weme. Çî kofte weş virazena? Ez şo tîya virazim to rê. Oy, Allahî şerefê to var kero. Allahî şerefê to var kero. Allah razı olsun. Nî çikê tu yê? Torunê min ê. Torunê tu yê? Maşallah, ti ve xo zof, zaf genc a hona. Ê, torunê min ê. Werdek zewejîya ez vajî ya? Çand serrî de zewejîya? Ez 32 serrî yo ke zewicîyaya. 32 serrî yo ti zewejîya. Ma çand serrî der a ti? Ez 47. Ti zaf rew zewejîya. Zaf rew zewejîya. Aye kî pers bikerîme, waya ti se kena? Ewin dînc. He. Ma jî rind îme. Ti kî namê xo vaze. Hanîfa. Hanîfa, mi Arîfa va, Hanîfa wa. Ama meymanîye tika. Meyman a? Meymanîye rind a, rind nîya? Ez na dew de, ez cêr ame. Ti cêr ra ama, ti jî xeyr ama. A çika tu ya? Na zî keyna mi. A jî keyna tu ya. Namê tu çik a keyna mi? Gülay a. Gülay? Şina mekteb keyna mi? He? Şina oqil? Şina çandine, şina çandine? Hîrê. Hîrê. Maşallah. Keyna mi? Namê to çiçî yo? Güldeniz. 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 Ti şina mekteb? Oqil nêşina? Çira? Pê to qayîl nêbenê? Keyna mi ti? Ez şina oqil. Namê to çiçî yo? Havanur. Havanur. Havanur şina çandine keyna mi? Didi. Şina didine. Ziwanê ma rind qesey kena, weş qesey kena? He? Ti ziwanê ma ra hes kena, nêkena? Kena. Kena? Keye de ti her dem ziwanê ma qisey kena an jî tirkî qisey kena? Ziwan de ma qal kena. Aferin keyna mi rê. Keyna mi çi wazena? Ti ke mektebê ho qedena, bîya gird, bîya pîl, çi wazena, bena çi? Ez şina öğretmen. Po, bena öğretmen ma rê. Vakile, meymanîye ra însan mird nêbena. Ez êndî pede pede hurdî hurdî sima ra xatir wazen. Selam kelamê sima ke esta, ho rê bikerê, kamera qarşîyê sima der ê. Estê. Lacekê min o Îstanbul de yo, veyva mi, ci rê silamî vana, lew nana çimî de cîya. Sarî ser. Birarê mi pêro yo Adna, duwarê mi, hemî rê silamî kena, pîlan lew nana destî ya, werdîya nana çimî de cîya. Çimandê ma ser. Amanetê Allay bê bo. Sima jî, sima jî amanetê Allay bê. Allah şima ra zî razî bo. Sima ra jî. Ma rê şeref o. Allah peyxamber sima ra razî bo. Waye, ti se vana, kamî rê vana selam? Kam, ê mi zî estî, kam mi beno silamî kena kam. Lacê min o, heme zî estî silam. Heme jî estê, kamî ke esto, ma tedîne rê selamê xo vame. Ez kî sima ra êndî pede pede xatir wazen, rind boynê xo, xatirê sima. Silamî vana vistewranê mi. Çimandê ma ser, sarê ma ser. Lew nana hemî desta. Allah razî bo. Kemal bira, ma zarancê to rusna, çinay rê ma rusna, zarancê to hen wana, hen kakna, hen kakna ke nêverda ma qesey bikerîme. Coka ma zarancê to rusna. Ey, aslında vera mi şima rê va şima xeyr ameyê. Programê şima weş o, ma ê tim şima seyr keme. Yanî vera mi ey qisey kerdî şima ya. Şima fam kerse. Allah şerefê to var kero. Ma xeyr mendîme. Sima weş ve, rind ve. Allah şima razî bo. Şima weş ê se ma pakî weşîme. Umeta Muhammedî weş ê se ma pakî zî weşîme. Allah Allah. Cemal, se kena, çi hal der a, çand ser der a? Vallahi ablam, ez 30 serre ya. Ma genellikle şimi qurbet İstanbul. İstanbul de gurîne sima. Lokanteyê de ma gurweyme. Zimistanî ma yem dewe. Dewa ma ya. Ma û pî min o tîya, qeçê min ê tîya, dedanê min ê tîya. Ma yem xo rê îşte di-hîrê mengî tîya beme. Oya tepeya fina şimi qurbet yanî. Di-hîrê mengî ra tepîya onca terknena şina Estemol. Estemol de çi îş kena? Ez İstanbul de restoran de gurwena. Balık restoranı yo. Kamcî semt der o, Cemal? Fatih Kumkapı de. Kumkapı der o. Balıkçılar Çarşısı de. İçkisiz yani, cayê içkisiz o, alkolsüz o. Eya. Yani ma xo rê uca xebitême. Ma seyr o senê uca. Cemal, çand çeşît hen vajîme, çand türlü masey estê şima uca? Bol ê ablam, bol ê. Qe pers meke Çiğdem vana ya. Hatta hesabê çin o. Ez vaja 50, ti vajî 100. Ya, deniz o yani, çünkü zey ma ronî yo di çeşîtî, hîrê çeşîtî bibo. Helbet, Cemalê ma. Bol o yani. Ya, Cemalê ma. Ti ke hona nêşîya Estemol, restoran de, restoranê maseyî de nêxebetîya, xebera to bîye ke honde maseyî estê binê dengij de? Abla, ma okul nêşîm tîya. Yani okul ez hîç nêşîya, hîç nêşîya. Tay bizê ma bî, ma xo ra di biray bîme. Heq sima cêra nêkero. Allah to ra razî bo. Her kesî cêra verdo. Allah Allah. Ma, mi bizî berde, eşêga mi, biray min werde şî okul. Yani ma bol heveslenmiş bî. Ma, mina ma da tim leş kerde. Ma vatê îşte ma do şim İstanbul, ma te bim razî. Ma şim İstanbul ki karê şarî bizanê ma ra hewt qatî pîs o. Ya. Yani fina karê kesî bo wa, wa 1 quruş bo, wa 3 quruş şarî nêbe. Yani wa ka xo rê kêdê xo de bigirweyo, kardê xo de bigirweyo, wa 1 quruş bo. 1 quruş bo. Yani kuçeyê de şarê ma şim şarî kem zengîn yani. Allah tawavê o gencîya to nêkero. Allah to ra razî bo. Cemal, qeçî ti ka manenê? Qeçî to. Îta manenê, ti şina ya? Îta mar û pêrdê mi heta yê. Şima bêrîya jüvîn nêkenê Cemal? La çi nêkeno, kam nêkeno, kam vano ez nêkeno, zûrî keno. Ya. Yani, zor o. Sadece qeçî nê, yani welat kono kesî vîrî, qesî tey fina konê kesî vîrî yani. Memleketê kesî konê kesî vîrî. Welat, her cayê welatî. Yani însaneteya ci, zûçaya ci, zo yani di qisey weşî, heme çî dew zî kono kesî vîrî. Her çîyê welatî kudo ra însanî vîr. Henî yo Cemal. Kuçey şarî yo, bekar o, yani sonê ci çin yo. Peynîye çin a. Peynîye çin a, peynîye çin a. Cemal, ez êndî birayê xo ra xatir wazen. Misadê to ke esta, ez êndî şêrî. Cemal, weş û war be birayê mi. Eke to ra raya to raya Allahî bo, rakerdîye bo. Şima zî Allah şima rê kolaylığı bido. Allah Allah. Înşallah şima programê xo dewam kenê. Ma zî sayedê şima ya xo rê wina însanan vîneme. Înşallah. Dewicê ma estê, dezayanê ma estê, Aydın Sokya de, Adna de, İzmir de ema mi esta, birayê min o İstanbul de, hemna rê selamî vana. Ez jî selam vana. Wa xo rê bîrê dew, wa xo rê bîrê pê bivînim, 10 serre, 20 serre ma pê nêdew kesî. Îla îla bîyerê dewa xo rê wayîrên bikerê. Hay, bimanê weşîye de Cemal, kerem ke. Kek Şemus, ti çand serr o na dew der a? Ez serrê mi 46 ez o tîya. 46 serrî ya, bîyayîşê xo rê tepîya tim nîya dew de bî, henî yo? Qe nêvejîya? Nê. Pekî, ti 46 serr de ma vajîme, na dew de çand veyvê dî? Veyvey yanî? Veyvî. Veyvey. Bolî ma, veyvey bolî dî ama çend teney sayî ci. Yanî mesela nîno hesab ti ke bimorê. Ya veyvey zek ma resnî ma ci, yanî veyvey vacime. Yanî ma nêamordê ma veyvey belkî 200, 300 tene veyve veyve beno. 200, 300 tene. Yanî ma vajime serre de, jew serre de çand tene veyve benê na dewe de? Na dewe de. Ya newe taynî benê. Newe na dewe de serre Di veyve, hîrê veyvey benê. Ancax ama ver? La verî bolî bi, verî mesela dew 80 keye bî, serre qet belkî 10 teney zî bîye, panc teney zî bîye, wina bî yanî. Çimke yanî o çax ma vajîme demanê verî milet zaf bî. Milet nîyo, nufus bol bî. Nufus bol bî, ya. Na dem îndî kes nêmendo. Newe 26 banî estê na dew de yanî. Peki, veyvanê verênan de orf, adet senîn bî, çi qeyde senîn bî, ti şikîna ma rê tay vajî? Boğa kamera hîn qelb ke. Ya veyvey verî ma mesela veyvey se viraştene veyvey mesela, ha? Senî zek sî arde yanî, arde sî arde. Ya verî tiya eminê ci ma qatiran sî arde yanî. Ebe qatiran arde. Ma mesela vacim ke sîyê deyro ra va dewan ra yanî, Hebirman ra bo, Tîlo ra bo, Bêrmo ra ma wastê zeke. Verî sîyê nişan kerdê pa. Nişanî dima sîyê qalin. Qalinî dima ma sîyê mesela zeke tiya dewrê dewja vatê, sirey key zewî rê vatê, her kesê qatira xo viraday, ê ke keyney ci bî, ê ke veyvê ci bî, nistê a ci sîyê key keyner, pêrdê keyner. Uca ra ma girotê îşte ardê tiya yanî. Verî edetê ci wina bî yanî. Ereba mereba çinê bî yanî. Çima ser. Peki veyvê çand roj dewam kerdinî? Tiya? Heya. Ya veyvey mesela eğer niqare bibîyayse di roj hîrê kerdê. Ama zeke vacê min ya bi ser rojê bi yanî. Yanî sessiz yanî. Çima ser. O çax veyvê ebe zurna û tef bî, nîyo? Niqare zurna bî zeke. Zurna bî, dawul bî. Nîyo? Dawul. Yanî zê ma vajîme zê na demî yanî orkestra morkestra saz maz çinê bî, nîyo? Çinê bi, çinê bi. O çîyê winî çinê bi. Peki kamcî weşê to şono? Demanê verî yanî ebe zurne yan nika orkestra dayne weş o? Verî weş bi ma rê. Verî weş. Verî weş bi ma rê. Ax, ax. Yanî nika tim, ma vajîme vîyerî, hînî yo, yanî degîş bîye yanî. Her çî degîş bîyo. Ya her çî degîş bîyo. Mesela însanê nê memleketî, yanî hala ma mesela zeke ana dîlê ma, minê ma, adetê ma senî ke esto winî yo yanî. Ama tay degîş bîyo zeke. Tabî zey verî nîyo yanî. Milete sina teber yena. Wina yanî çewrî vînena, tay degîş bîyo yanî vacim. Nêbîyo ser zûrî keme yanî. Na keyna, haşa, na keyna kam ya? Nay min a. E, ti ya? Allah to rê verdo, keder ci medo. Namê çi ço? Namê ci Gamze ya. Gamze ya. Ziwan ma zana? Zana. Allah tey qal bike. Gamze. Ti ya se kena? No kam o amê tiya? No kam o? Vay xalo yo. Xalo yo. Xalo yo. Vay xalo yo vay. Allah şeref to var kero, ti zonê ma musno keyna xo. A, zana, zana. Peki, mesajê to esto, ma rê vaje. Nîyadoxanê ma rê vaje. Se vana? Ya îşte, se vacim yanî, ma îtya zek no memleket zek to minê ma dîyo yanî, yaşantî ma, minê ma yanî, hala. Allah şima star kero. Zek no memleket yanî, yanî no memleketê ma weş o gerçekten. Weş o. Zek tiya yanî bo heme çî zek vacim minê ci, hewayî ci yanî, minê ci weş o yanî. Eya. Tabî milet winî genc mencî misayê teber yanî. Fina zî zeke ana kotî ke ti Allay dayê to rê uca weş o yanî. Eya. Dewa to to rê weş a yanî. Peki, ez zaf teşekkür kena seba roportajî. Weş û war be. Sağ ol, teşekkür kena. Allah şeref to jî var kero. Allah razî be, sağ ol. Ma çay xo kerd serdin. İnşallah. Keko Ahmet, ma vajîme sifte xêr ama programê ma. Xeyrî mîyan de birayim. Ti se kenî? Weşîya to, Allah razî bo, tu weş bi. Dewe de şima de her çî rehetîye, weşîya, selametî. Tava çin o, ma pêro biraram yanî. Şikir, şikir ke weşîya ma vajîme. Ez wazen tayê tarîxê dewe ser pers bikerî. Na dew de şima çi wext de ama viraştiş, kam amo tîya dew de viraşta, kot ra amê, eslê şima kot ra yeno? Eslê ma emir ra amey, ma Erebî mi. Şima Erebî? E. Allah Allah. Vallahi. Şima Zazayî nîyê? Zazayî mi, kokê ma Ereb o ama, Urfa ra ma. Kokê şima Ereb o. E. Tamam, ma roportajê xo tîya qedîneme. Çimkî keko Ahmet Zaza nîyo, Ereb o. Ma Ereba de qesî nêkeme. Nê. Çima ser, mi va xo rê yaranî bikerî ya. Peki Urfa ra amê şima? E, Urfa ra ma ameyme. Ser çi wext amê şima? Yanî kam tarîh de va 1300 de kaç de ameyê. Maşallah, hawsê 800 ser esto. Peki ma vajîme dewijê şima zafêrî tîya der ê yan mîyonê Gerger der ê, kot der ê? Teber ra estî. Teber ê. Heme ca zî estî. Kot estî mesela? Adna de bol ê. Adna der ê. Zafêr Adna der ê. Çira şî Adna? La tiya sî geçim mi nîya, winî xo rê sî yanî sorumluluğa bî, winî geçim ra sî. Yanî ma vajîme Adna cayê tarim yo. Evet. Qandê tarim ra şî uca yanî. Uca zaf. Ya tiya ze fehm mi nêkere ha yanî. Yanî tiya ze kalabalık bi, aile bi ki çar panc qeçê ci bî, tiya dar bi. Çetin bi, winî xo rê sî uca yanî. Peki, ti qey nêşîya? Ya ma nêşim simi, ma qandê seydî tiya menda. Qandê seydî? Ya wala. Şima ser. Peki, ta şîya tever ama? E. Şîya kotî? Sîya Adna de bol xebitîyayê. Adna de? E. Kotî Adna de xebitîya? Mesela kamcî hega de xebetîya? Kotî de xebetîya? Kotî menda? Adna ci rê vatê Acı Dere, uca de xebitîyayê. Çi dere? Acı Dere. Acı Dere. E. Ez hîrê mengê, hîrê serrê Adana de menda, çuye henî mi nêşna. Acı Dere. Acı Dere. Misîs ra nezdî yo. He? Misîs ra nezdî yo. Misîs ra, he, çima ser. Peki, ma vajîme qecîna to, yanî werdîna to, dew de derbaz bî, nîyo? Pêro tiya qedîyayê. Peki, ti wexto ke nîya qij, qijkek bîya, werdî bîya, oyun ma vajîme kay, çi kay kerdinî? Ma, ta êno to vîrî? Ma heme kay zî kerdê. Ma bol guley peran kerdê. Guley peran kerdê. Başqe çi kay kerdinî? Heme kay zî kerdê. La qeçekî bî. Ti vake perê? Ma perey zî wina rona, zî winî rona, ma gule kerdê. Ha, ti, yanî ti qijên ra, werdekên ra xumarcîya yanî. Şima xumarê kay kerdê? Xumar nêkena. Ez xumar nêkena. Peki şima birê kay kerdinî, birê? He. He? He. Çand pîyay kay kerdinî? Panc şeş tenî. Panc şeş tenî. He. Onca birê êne kaykerdiş? Nê, nê, newe, nê, nê, newe çinî. Nêzanê, nîyo? Nêzanê, nê. Peki nika çi esto? Çi, ebi çinay kay kenî? Ya newka top, em ekserî top ser o vindenê. Ekserî top. He, newka genç top ser o vindenê. Ez hîn guman ken top, top nîya. He. Telefon o, înternet o. Înternet, la înternet ya çin o, çîyo winî çin o. Yanî ama bol top ya, o qeçek wina ki zî vano top. Tamam, çima ser. Peki keko Ahmet, bo a kamera, mesajê to kam rê esto, se vana, çi vana, vaje, ma kî îndî şêrîme ya. Bütün Türkiye ne? He, bütün Türkiye. Müslüman kardeşlerime. He, çima ser, başqe? Dinya rê nêvana, dinya rê? Dinya rê, bütün. Zazayê ki dinya de estê. Zazay, bütün kotî ca Zazay esto, hemna rê selamî kena, lew nana qeçekê ci, lew nana çimî de ci ya. Ma ser, weş war be. Afrika de Zazay ma estê. Estê. Arjantin de estê. Arjantin de. Amerika de estê. Heme ca estê. Almanya de estê. Almanya de estê. Tim selam, tim rê. Bütün hemna rê selam. Ma ser. Ez qurbanê no namê to, çiqa weş o vatena xo. Ez qurbanê no namê to, çiqa weş o vatena xo. Çend serrî yo ez dima to, amo şîyo helak bîyo, helak bîyo, helak bîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez por sipîyo, hetan nika qefelîyo, destêm talê mi çi dîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez por sipîyo, hetan nika qefelîyo, destêm talê mi çi dîyo. Nadî nadê mi çi dîyo, talo puço bebextîyo. Nadî nadê mi çi dîyo, talo puço bebextîyo. Seba to zaf qefelîyo, zerêm to ra miradîyo, miradîyo, miradîyo. Sewda, sewda ez kişto, kal kerdo ez por sipî yo, hetan nika qefelîyo. Destem talê mi çi dîyo, sewda, sewda wes kişto. Gal kerdo wes por sipî yo, hetan nika qefelîyo. Destem talê mi çi dîyo. Sewda, sewda wes kişto, gal kerdo wes por sipî yo, hetan nika qefelîyo. Destem talê mi çi dîyo, sewda, sewda wes kişto. Gal kerdo wes por sipî yo, hetan nika qefelîyo. Destem talê çinê dîyo. Dismenê to belî yo, hevalê to belî yo. Hazir. Vaze, reyna vaze. Hazir. Vaze. Hazir. Daya Ayşe. Daya Ayşe. Tornê to Cemal esto. E. Cemal mi rê seva xebera to esta. E. Cemal şikayetê to mi rê kerd. Ne, ne. Kerd, kerd, kerd. Seva to rê vajî. Ha. Cemalî vake ke, Ha. Çiğdem abla. Saete ke bena 5 nêmîne, dêka mi qe nêverdena ma program şêr kerîme. Vana ke Zaza rake. E, ti hên vana ci rê? E, van. E, van. Çira hên vana? E, vana, ma rê Zaza yak. Mi rê Zaza yake. E. Ti ma ra zaf has kena. E, e. Ma, ma jî to ra has keme. Ez has kena Zaza. Ti çand serrî ya daya Ayşe? He? Serrê to, yaşê to çiqar o? Hala mi rê vaze ha. Ti çand serr der a? Çand serrî ya? Heya, ti. E, ma ez çi zana? 70, 80 ben. 70? E. Ya yeranîye meke. Ma? 70 çik a? Ti hona çêneka azeb a, sene hewta o? Ne, ne. Ne, ne, ti hona keyna azeb a. Ne, ne. Hı? He dayê? 80 ben. 80 beno? 80 ya, 70 ya. He, Allah amro xêr to do. Allah razî be. Tornê xo Cemal ra has kena? E. Hı? E. Jêde kamcî torna xo ra has kena? Hemey mi zî zew o. Heme jî zew ê to rê. E, heme zî mi rê zew. Allah ci rê sitar vo. E, e, Allah, tabay ma çinî. E, Allah. Daya Ayşe, ala xo ser o qesey bike. Hata na serê to, amrê to ra çi derbaz bî daye? Amî, amî. Amrê to ra çi derbaz bî? Çi ame to sare, çi şî? Ha? Ala ma rê qesey bike. E, qesey çiçî bikere? Qesûnê virende ma rê bike. Qesey verênî se kere? E, ma se kerdêne sima? Senê kay kerdêne sima? Ma şîyê game, ma şîyê çarî, ma şîyê tar, ma şîyê şakîl, ma şîyê baz, heme kar zî ma kerdî. Heme kar. Ey, ewro ma bîm kokimî hinda. Ewro nêsame. Allah sima rê wayîrên bikero, dayê. Berxudar be, Allah razî be, Allah sima de bo. Ap wes o? Ne. Apê mi şîyo heqîya xo? Ne. Çand serr ra raver merd? 8 serrî yo ke şîyo. 8 serrî yo ke şîyo heqîya xo. E. Amrê Heqî. E. Amrê Heqî yo. Dayê, rahmetîya Heq şêro ra asto. Berxudar be, Allah razî be. He dayê? Ala vaze, mi rê qesey bike ha. E, qesey. Mi rê bilorne, mi rê deyre vaze. E, deyre ya zana, kokim. Nêzana. Aha. Aha. Didanî mi dan şîye vana ya. Didanî mi pek nîçinî, ez zana deyrî bike. Va zana, zana. Ne, ne. He. Ma deyrî nêzan bikem. Çand qeçê to estê? No dere de ke zano deyrî bike. No kara de. Ma tim bastê. Tim bastê gam kar kerdî, çi dêre, çi oqe. Ma. He dayê? Govende guretêne. Rind. Keynû de, gencênîya xo de govende kay kerdêne. Ma kay kerd. Hı. Çina dêne xo ro, salvarî. Salvarê to estê çinê dayê? He? Salvarî. Nê. Şalvarî çinê? Ha. Ti ma ti nîya fîşta kena pay? Nê, e. Çira? Ayb o da. Nê, ayb nîyo yaw. Nê, nê. Salvar pay ke. Kokima rê ayb o. Nê, ayb nîyo. Nê, nê. Ayb nîyo dayê. Ha, ha, ez êndî dayîka xo ra xatirê xo wazen. Ha. Keştî çîyê vana? Allah razî bo. To wa jî razî bo. Lew nano to dest ra. Bê kilam, bê da kilam, bê wa kilam, wa kilam, bê kilam, bê da kilam. Disme unca usto ra, kardîyon ta vilê ma ra. Disme unca usto ra, kardîyon ta vilê ma ra. Ret ver to de bî bira, bê wa kilam, wa kilam. Ret ver to rê bî bira, bê wa kilam, wa kilam. Bê wa kilam, wa kilam, bê kilam, bê da kilam. Bê wa kilam, wa kilam. Hen serd o, hen serd o, wa mi Remzîya. Hewa zof serd a. Tîya newes ta yanî, daha ser nîyo. Ez nêweş a, coka. Ez nêweş a, mi şert gureto. Ey, sima tim geyrenî kuçeyî rê, tim geyrenî, ma, ma. Wa mi Remzîya se kena, rind a? Mi zî vew ser giroto, zek, mi zî qira min a tewena. Ti jî serd gurete. Mi zî giroto. Oy, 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 hewa serd a. Se kena, çi hal der a? Allah razî bo, tîya se kena? Weşîya to, Allah razî bo, ez jî rind o. Ameyme zere, mi va tayê xo germ kerîme. Çay bisimîme. Vay, ti kam a? Ti jî xeyr ama. Xeyrî mîyar a. Namê to? Namê mi Nurîya ya. Nurîya ya? Sima çi ke jüvinî yê? Min a, bira cinîya min a. Cinîya birardê min a. Cinîya birardê to ya. Ti zêya ci ya, gorimê ci ya. Ez meymane ya ame. Ti ama meymanîye kot ra ama? Bursa ra ame. Bursa ra? Maşallah, maşallah. Bursa de kot nisena ro? Bursa de ci rê vanê Bağlarbaşı. A mehla de dirosa. Bağlarbaşı. Bağlîyê kamcî semtî yo? Esentepe. Esentepe. Ma şîme Esentepe de program viraşte, xebera to esta? Nê. Ma ameyme Bursa de, ma Yalova de kerde. Kestel de kerde. Esentepe de ma kerde program. Şîme Panayır, şîme Uludağ. Uludağ, merdey min uca girweyeno. Raşt? E, lokante de yo. Lokante de ro. Nika uca ro? E, Değirman ci rê vanê. Değirman. He. Merdekê to kî tika ro an jî uca ro? E, o uca girweyeno, ez tîya bîya veyve, ma keyê xo ber uca. Ti keyê xo berdo uza? E, newe meymane ame pêran do. Hı, key ama, çi çax ama? Di mengê min ken temam. Di mengê to beno tamam. Çi çax sona keyê xo? Ma yo, meşne bîro sim. Meştine bîyero sona. Pê çinay sona, pê uçaxe an jî pê otobus? Otobus. Otobus, ebe otobus sona. Çand saetî raye sona? 24 saet. Oy, roze, pepo. 24 saet ramen. Ör sira Adna, çar sewî uca ve uca ra sira. Adana de çira kamê to esto? Uca way mi estê, birarê mi. Şina îne jî vînena. De danê bol yanî qewm. Uza ra jî terknena sona. Raye to açixe bo. Allah razî be to ra. Allah raye to de bo. Hen vajime şo keyê xo. Na, birajnê ra mi veyve kerd. Lacê xo zewcîna ma ame. Sima veyve kerd? Key kerd? 20 roj beno. 20 roj, hona newe. Allah ci rê xêr kero. Allah ci ra nêkero. Wa mi Remzîya. Kot kerd veyve xo sima? Ma tîyar de, tîya îşte, tîyar. Îta keye de kerd? Çitur kerd veyve xo? Yemek, memek, goşt, moşt potê sima? Milet xeylê ame? Pêro zî ame. Çi kerd pa? Çi kerd veyvike rê? Senî zeke? Yanî zern, pere. Ha, winî. Winî parayî, altûnî kenê cîye zeke. Winî bî yanî. Çi rind. Allah, Allah miradê yîne ya bikero, yîne cêra nêkero. Lazê to kotî yo? O qay uca banî pey de nêza. O jî tika ro, cayê de gurîno? O newe tîya. Newe tîya ro. Ê rind. Allah ci rê sitar vo. Ez sima rê weşîye wazen. Raye to kî akerdîye vo. Allah sima de bo. Xêr weşîye so. Çayê xo simen. Endî hurdî hurdî xatir wazen. Îyê ke ma şêr kenê, yîne rê kî selam vajîme. Na kamera ra sima rê selam vajî. Ez kî na kamera rê selam van. Weş û war be waye. Dismenê to belî yo, hevalê to belî yo. Koyê ma koyê tu yo, bê wa kilam wa kilam. Koyê ma koyê tu yo, bê wa kilam wa kilam. Bê wa kilam wa kilam. suranê koyî. Hêdî hêdî şanena wê pelanê soyî. Yar mi kerdê payî pantorê kanî. Ax, ti mi ra visîya bîya bekçîyê nê xanî. Amaca Nergizî. He. No ke pê ma de adir ser o girîno. He. Eceb çi yo, çiç o? Çi zana, xo rê lê nay wa ser. Tamam ama yanî çiçî tede esto? E, nêzana, mi nêdîyo. Se nêdîyo? Ti wayîrê nê key nîya? Nê. Peki ti tîya çi gerêna? Ez veyva tîya ya, pêranê mi newe sîyê Adina. Sîyê Adina? E. Biray mi. Pî mi çin yo, may mi çin a. Şîr, rametîya Heqî ma vajîme. Nîyo? Malê ci roy girot, xo rê sî Adina. Şî Adina. E. Ma û pîyê to şî rametîyê? E, rehmetî. Rama Heq şoro astanê merdanê şima ma vajîme. Allah razî be. Peki ma amoja Nergizê tayê nas bikerîme. Vanê ke ti ana keyî de ama dinya. E, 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 no keye de ameya dinya. E. Domantîna to, yanî qijîna to na keyî de vêrde ra. E, e, e. No ban ma vajîme qe degîş nêbîyo, hînî yo? Nê. Eynî vindertîyo, eynî, e, eynî. Peki çand serr avê no ban amo viraştiş? Ma, ey ma ez çi zanan? Yanî wexto ke tu bîya no ban bî yanî? E, 14 serrî vêsî beno pêranê mi sîyê Adin. Birayê mi. Peki, amoja Nergiz, ti çand serrî ya? Ez? He. Çi zana çand, ez nêzana çand serrî ya. Çira nêzana? Ez nêzana. Allah Allah. Hewa. Yanî mi ra aseno belkî ti esta 55, 60. E, e, 60, 60, e, e. Winî. Peki, gedenê to, qeçê to estê? Qeçê mi estê. Çand tenê? Di lacê min ê, ses keyney min ê. Allay to rê verdo. Ê sima zî, sima rê. Lajê to girdê, werdîyê? Lacê mi xo rê keyeyê zek, zewcîyayê. Zewcîyayê? Wayerê qeçanê, e. Kot der ê? Ê tîya, tîya. Tîya der ê? E, ê a mehlayê. Mahla cêr der ê? E. Ma keyney to? Keyney mi hurg zuwa cayê, keye de çin ê, xo rê bîyê veyv. Bîyê veyv? E. Tîya der ê? Tîya de bîyê veyv? Nê. Kot der ê? Ê, sûkî de, Adina de. Adina de. E. No cîranê şima, ma vajîme miletê şima, dewijê şima pêro şirê Adana. E, ê Adina de. E, çira? Çira Adana? Hîrê keyney min ê Adina de, zuwa kişta Çêrmig a. Zuwa kişta Çêrmig de. E, zuwa tîya Bagozi de, zuwa zî Mus. Peki, bo kamera, e, keynanê xo rê se vana? Keynandê xo rê silamî, keynandê xo rê bol silamî kenanî. Werdeg a, Medîna ya, Xatûn a, Mîrwet a, Gulik a. E, Nûrik a, e. Hemna rê silamî kena, birardê xo rê, hemine rê, vistewrandê xo rê pêro silamî kena. Çimê sima wesî bi, Allah û pêxember sima ra razî. Allah to ra jî razî bo. Ma şî welat gawruno, semêd yo quriş peruno. Dirêga zerrê ma, çila zerrê çima. Şêxê delal tewez helan, salay salî emane. Ax ti şîya warewo, lemino çiqas serd o. Kênekon ya ver palason xuşina dilo dilo. Al, al. Şş, tamam, kay bes o ha. Ya doxu ma delal, vedîyayme, zaf ke vedîyayme, serê koy ra, ray ra, ma vajîme kobe ray ra ma xo rê adir kerd we, xo rê xo keme germin ha. Xo keme germin ke çi germin ke. Mişele bime, heq bike mişele bime. Hewa zof serdin o. Hama xatir biwajîme. Xatir. Ha. Hadi xatir biwajîme. Hadi hirindîye de weşîye de bimane. Xatir be sima. Allay kena bê keyma, destê to henne kena, çimê to kelwar kena.